Paub kawg hais tias hnub no twb yog koj muaj tus tshiab lawm, koj thiaj li hnov qab kuv, koj thiaj li ua txhua tsav txhua yam kom kuv hnov qab koj, ua txhua tsav txhua yam kom kuv rov koj mus. Hu los koj thiaj tsis teb, so ntawv los koj thiaj tsis saib. Tab sis hnub no kuv tsis tu siab rau koj, kuv tsuas yog tu siab rau kuv tus kheej. Yog vim li cas? Koj twb tsis hlub kuv, koj ua txhua tsav txhua yam kom kuv tawm hauv koj lub neej mus. Tiam sis kuv thov txim os, qhov kuv tseem ua tsis tau ib siab mus tsis tau ntawm koj. Kuv thov koj muab lub sij hawm rau kuv maj mam hnov qab koj, maj mam rau koj, kom thiaj tsis muab mob kuv. Kuv cog lus, kuv yuav rov koj mus. Kuv yuav tsis cheem koj, kuv yuav tsis khuam koj kev, kuv yuav tsis kom koj nyob nrog kuv, kuv mam li rov koj mus. Tiam sis hnub no thov muab sij hawm rau kuv, kuv cog lus hais tias kuv yuav mus kom tau ntawm koj. Txawm yuav yog hnub no, tag kis, ib hnub tom ntej, kuv ntseeg tias kuv yuav rov tau koj, thiab kuv yuav muaj lub neej sov siab, thiab yuav muaj tus neeg hlub kuv, ua zoo rau kuv, nkag siab txog kuv, hlub kuv tshaj koj. Txawm hais tias hnub no koj rau kuv tseg lawm los tsis ua li cas, kuv nrog koj zoo siab hais tias koj ntsib tus neeg hlub hlub koj, ntsib tus neeg koj hlub hlub. Kuv zoo siab nrog koj tshaj plaws li uas hnub no koj muaj kev sov siab lawm. Kuv tsis chim, kuv tsis ntxub koj. Kuv ua tsaug rau txhua tsav txhua yam uas koj qhia kuv los kuv thiaj li paub hais tias tus tib neeg nws hlub tiag zoo li cas, tus tib neeg uas nws dag ntxias yog zoo li cas. Kuv zoo siab tshaj plaws li qhov kuv los ntsib koj, kuv yeej tsis tu siab li, thiab kuv yeej tsis chim. Kuv tsuas thov kom koj muaj kev sov siab nrog rau tus neeg koj hlub, thiab kuv tsuas thov kom tus neeg koj hlub nws hlub hlub koj tshaj li kuv hlub koj xwb ces kuv zoo siab lawm. Txawm tias hnub no kuv lub kua muag yuav poob los kuv tsis tu siab, kuv mam li ua tiag nyiaj. Kuv yuav tsis pub kuv lub kua muag poob rau koj pom, poob rau koj paub hais tias yog kuv quaj rau koj. Tab sis hnub no kuv qhia rau koj hais tias qhov uas kuv quaj nws tsis yog tias kuv tu siab, tiam sis yog kuv tab tom ntxuav cov kev mob nyob rau hauv kuv lub siab tawm tuaj xwb. Kuv qhia koj tias kuv tsis mob siab os, tab sis yog kuv ntxuav cov kev phem kev tsis zoo nyob rau kuv lub siab tawm mus kom kuv thiaj li ua tau ib siab, kuv thiaj li hnov qab tau koj. Kuv paub kawg os hais tias hnub no koj muaj kev sov siab nyob tau luag ntxhi yam kaj siab lug. Koj yeej tsis nco qab txog ib tug neeg zoo li kuv lawm. Qhov kuv thov rau koj tom ntej tsuas yog koj ua lub neej kom zoo, muaj kev sov siab. Thov koj tsis txhob nco txog kuv. Txawm tus tib neeg uas koj tshua tshua, koj hlub hlub nws tsis yog kuv los kuv mam tsis muab khaws ua txoj kev xav, kuv mam li muab pov rau dej tshoob mus. Xav tias yog ib zaj npau suav phem uas kuv pw, uas kuv npau suav ris los xwb. Kuv ntseeg tias zaj npau suav uas kuv tab tom tsaug zog ntawd yuav ploj sai sai hauv kuv lub neej mus, koj los ib yam thiab, yuav ploj sai sai hauv koj mus ib yam nkaus thiab. Koj los yuav mus pib txoj npau suav tshiab, kuv los yuav mus pib txoj npau suav tshiab. Nrog rau tus tib neeg tshiab, nrog rau tus tib neeg hlub hlub kuv, koj los yuav mus pib nrog rau tus tib neeg uas hlub hlub koj. Tiam no, tej zaum yog wb tsuas yog luag yuam kev los sib ntsib. Tag kis no sawv kiag los ces ob yuav nqhis ntses.